Hejka, tu Filipak Opening, czyli najlepsze openingi w internecie. Przepraszam, że przez ostatnie 2 miesiące nie byłem aktywny. Mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Dzisiaj kontynuacja pojedynku Real Madrid kontra Liverpool. Otwieram dzisiaj z moim kumplem. Proszę o werble. Jankiem. Z moim kumplem Jankiem. Dzisiaj otwieramy wspólnie puszkę kolekcjonera oraz 5 saszetek Adrenalin 365. Dobrze, to przechodźmy. Zacznijmy, myślę sobie, od saszetek. Od 5 zwykłych paczek. Puszkę na razie odkładamy na bok. I co, Janek, może zaczniesz otwieranie dzisiaj? Okej. Dobra. Dobra, zobaczmy. Co my tu mamy? Najpierw bezłówki. Najpierw widzowie. Teraz Jako my. pierwszy kogo? Abdurrahman Czareb. Dobra, Abdurrahman Czareb, dobra. Ale nas. Teraz ty pokaż. Dalej mamy Kokę. Spoczko nawet. Następny, Atletico Madryt, jest następny git. jest Usman Diomande. Kurde, ja już widzę, ale tu są mocne karty, proszę Państwa. Kurde. I jeszcze Wy tego nie widzicie, ale mamy Dani Olmo, Barcelona, Magican i uwaga, Real Madryt wychodzi na prowadzenie, Rodrigo. Jaka karta? A do tego jeszcze Keiner Taylor. Okej, i to wszystko. Keiner Taylor, fans favorite. To wszystko z pierwszej paczki. No, jak na pierwszą paczkę, Jak na bardzo pierwszą dobrze. paczkę. Olmo, Oprócz Rodrigo. Diomade i tego jakiegoś Abdurrahman Czareb, to takie karty jak Rodrigo. A właśnie, zapomniałem dodać, Real Madryt wychodzi na prowadzenie z Liverpoolem 1-0, bo trafił nam się taki przepiękny Rodrigo. 1-0. 1-0. Na razie te karty odkładamy na bok. Mamy 1-0. Dobra, druga saszetka. Dobra, co my tutaj mamy? Na początku Ajax Amsterdam, Josip Sutalo. Okej. Następnie Następna mamy karta. Gianluigi Donnarumma. Okej. Paryż są. Nie, to... Tak, to chyba Paryża, Paris z Paryża jeszcze. Saint-Germain. Jeszcze Okej. nie z City. Jeszcze nie City, bo teraz, jak wiemy, Gianluigi Donnarumma gra w Manchesterze City. Dalej mamy Gavi, FC Barcelona. Oraz Phil Foden. Phil Foden, Road to FIFA World Cup. Okej. Fans favorite, Mike Maignan i... Ojejku. Proszę Państwa, jaką my mamy kartę tutaj. Lamine Yamal. Lamine. Sprawdzałem na necie. Lamine Ona jest Yamal. warta z 70 zł. Fans favorite, no nie, mi się wydaje, że mniej. Ja sprawdzałem, ale- to 70 zł. No przepięknie, przepięknie. Na razie nam się układa Na ten razie opening. dwie piękne Szczerze, karty. naprawdę tak, jest naprawdę bardzo dobrze. Jest grubo. Jest grubo. Ale zostańcie do końca. Zostańcie do końca, bo na końcu otwieramy puszkę, gdzie wylosujemy następne 2 drużyny, bo w puszce znajdują się 4 saszetki oraz 2 karty z limitowanej edycji. I tak jak już pewnie się domyślacie, te 2 karty z limitowanej edycji będą decydowały o tym, jaki pojedynek zobaczycie w następnym odcinku. Więc warto oglądać do końca. 3. saszetka. Sam jestem ciekawy. Dawaj. Dawaj. Aż mi się ręce pocą tych kart. Jak to? To wytniemy. Muszę wyciąć to. Dobra. Co my tu mamy? Jedna saszetka. Zaczynamy od Pierwsza karta. Granit Xhaka. Ja to akurat pamiętam, to jest powtórka. Tak, bo to trafiłem- wylosowaliśmy. Tak, to już było. To już Bayer, było kiedyś. Leverkusen, Granit Xhaka. Czaka. Dalej mamy Alassane Plea
PSV Eindhoven. Następny jest Curtis Jones, Liverpool. No i niestety mamy powtórkę i niestety kolejna powtórka. Taka fajna karta, a niestety powtórka. Kwicza Kwaraskelia, PS. Bardzo Jet. podobny jest do Rodrygo. No bo jakby to jest ta sama karta, No. tylko że jakby inny tutaj ziomek. Nadal nie było. Elita. No i Janek, zrobiłeś malutki błąd, bo Curtis Jones to jest Liverpool, więc mamy 1-1. O, Chwilowo. rzeczywiście. Ale zrobiliśmy, zapomnieliśmy się, mamy 1-1. A jeszcze tutaj nie pokazałeś, że tutaj Federico Di Marco Di wpada. Marco oraz Taylor. To już trafiliśmy Taylora, ale inną tak, kartę. Dokładnie. Mamy Taylora i Magician i Fans Favorite. Dobrze. Tu jest 1-1. Idziemy dalej. To rozerwę. No i ja widzę, że mamy jakiegoś bramkarza. Ciekawe tylko jakiego. Uwaga! Thibaut Courtois, Real Madrid i Real Madrid wychodzi na prowadzenie 2-1 w nowym odcinku. Dobra, jedziemy dalej. Kogo my tu mamy? Pedro Gonçalves, Sporting Lizbona. Następna karta Francisco Camadra, AC Milan. Ale proszę Państwa, Liverpool jaki comeback! 2 karty naraz, Virgil van Dijk jako pierwszy, no Fan świetnie. favorite. Ale to się złożyło Oraz- Fans favorite oraz Fans favorite drugi, Mohamed do wycięcia, Mohamed Salah. Mohamed Salah oraz Mohamed Salah. Dobrze, i ostatnia paczka. No, mamy na razie ekscytujące widowisko. Comeback. O, widzę, że tutaj Liverpoolu. bramkarz jest. Kolejny Ten bramkarz. bramkarz Nick Oli. z okej. PSV. Okej. Patrz, jak ja pokazuję. No i mamy prowadzenie Liverpoolu. Alexis McAllister. Patrz. Alexis McAllister 4-2 dla Liverpoolu. Następna karta jest to Fares Chabi z Eintracht Frankfurt. Eintracht Frankfurt, tak jest. Dalej Vitinha. PS. Jet. Jedziemy dalej. Mamy Leonardo Valerdi. Valerdi. Leonardo Valeri. Mamy Marsylię. Marsyli. Teraz Antoine Griezmann. Fans Sixer. favorite. Jego cieszynka. Okej. Spoko. Niebieski. To są 2 kolory właśnie. Będę chyba nawet 3. No, Czerwony. Czerwono, Taki właśnie nie wiem, różowo-czerwony. czerwono-różowy, niebieski i właśnie srebrny, szary, tak jakby. Dlatego mamy Antoine'a Griezmana i przechodzimy do puszki. Mamy na razie 4-2 dla Liverpoolu, a otwieramy puszkę. Dobra, jak to tutaj to... dobra, z grubej rury jedziemy. A wy piszcie Widzowie, w komentarzach, czy Jak chcecie, myślicie, jak zakończy się ten pojedynek? czy chcecie, żeby Filip więcej wstawiał? Mm. Ze mną. Dobra. Co my tutaj mamy? Dobrze, mamy jak to? 4 paczki. Tak, mamy 4 paczki następne oraz 2 karty z limitowanej edycji, które zobaczycie dopiero na końcu odcinka. My też ich nie patrzymy na razie, nie podglądamy Otwieram i otwieramy. pierwszą paczkę z 4. Dobra, co my tutaj? Pierwsza karta. Ale Andrew dominacja! Robertson. Dominacja! Liverpool! Janek, zapomniałeś dodać. 5-2. Andrew Robertson mamy 5 do Następna karta. Aleksander Sherlock. 2. Sorlot, tak jest. Następna karta. Filip Daj! pokaże. Ja sobie tutaj zrobię. Luka Jovic, AC Milan.
Następna Dawaj, karta, która nam się śmiało. trafi. Powtórka. Powtórka Leonardo nie, Tak, Balerdi. Tak. mamy tutaj dwie takie Dwie karty. takie same karty. I dalej mamy Pablo Barrios, Atletico Madryt Oraz oraz Jamal Musiala. Jamal Musiala. Bardzo To jest dobra karta. Hans favorite Niemiec. Okej. Następna Druga paczka. paczka z puszki. Druga paczka z puszki. Na początek mamy Inter Mediolan. Ojej, Henrik Mkhitaryan. Okej. Spoko. Następna karta. Achraf Hakimi. Ashraf Hakimi. Tak jest. Dalej mamy Lamina Yamala, FC Barcelona. Dwa laminy. Dwa laminy, tak jest. Road to FIFA World Cup. Mamy Rodrigo. Oraz Rafael Leão. Rafael Leão, czy tam Leao? Już tam nie wiadomo jak na niego mówić. I ostatnia karta w tej paczce to ogólnie jest napisane Daniel Carvajal. To jest chyba Dani Carvajal, a to jest Daniel. Nie wiem, czy to było Piszcie w produkcji. komentarzach jak jest. Nie wiem, mi się wydaje, że to jest Dani Carvajal, a nie Daniel. Ale w każdym razie spoko. Dobra. Daniel Carvajal i szczerze nie, poczekaj. Mi się wydaje, że możemy to uznać jako punkt Realowi, bo przecież on gra w Realu. Tylko właśnie Wydaje, że... szczerze nie uznajemy tego chyba jako No. Realowiec, bo nie ma tutaj, wiecie. Ale tak to byśmy uznali, ale no nie możemy uznać ze względu na to, że tutaj po prostu jest w barwach reprezentacji Hiszpanii, więc nie uznajemy. Przedostatnia Paczka. paczka w puszce. Pierwsza karta jest to Gustil. Dalej mamy Gonzalo Ramos. PSG. Tutaj widzę, że bramkarz jakiś. Aleksandros Paschal. Paschalakis. Dalej mamy logo AC Milanu. To jest chyba pierwszy klub badge w tym odcinku. I od razu AC Milan. Oraz proszę państwa, dominacja Liverpoolu. 6-2. Dominik Szlabostaj. jak? Szlabostaj. Jak to się... Szoboszlaj, Ja nie Dominik Szoboszlaj. I ostatnia karta to Christian Pulisic, AC Milan. No. Została nam ostatnia paczka z Real puszki. trochę jakby Trochę zespany. odstaje. Trochę odstaje, że tak powiem, ale 6-2. może Może jakaś kto remontada wie. będzie. Kto wie. 4 karty muszą być. Ja tutaj coś widzę, ale Ja jeszcze też. nie wiem co. Jarek to widział, nie wiem czy wy widzowie. No i niestety to już jest koniec Real Madrid. Darwin Núñez. To jest dominacja dzisiaj. Oraz Santiago Hezze. Javi Galán, Atletico Madryt. Oraz Cole Palmer. Świetny zawodnik. I mamy Kyliana Mbappé. Druga karta, niestety kolejna powtórka, bo ostatnio trafiliśmy taką trójcę wielką. Vinicius, właśnie z takiego rodzaju. Rodrigo, Vinicius i Mbappé. Mamy powtórkę Mbappé, ale spoko, bo jest ta karta dosyć droga, więc jest git. I ostatnia karta to Legend Andrea Pirlo i niestety ja dobrze pamiętam, że tą kartę miałem, ale nie jest źle. I Teraz- uwaga, teraz na koniec dowiecie się, Co to co za karty? to za karty. Tak jest, to jest najważniejsze. Widzimy, że Jeden tu bramkarz i napastnik, bo tutaj jest z polu karnym, a tutaj mamy Otwieramy napastnika. na 3-4. Na początku bramkarz. Uwaga, reprezentacja Francji. Make Maignan. Reprezentacja Francji zmierzy się z... Nie wiem. Mohamedem Salahem. Z Liverpoolem.
limitowana edycja. No to Liverpool wygrał. Dobrze, kochani, więc Liverpool zdominował Madryt, można tak powiedzieć. Mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 do 3. Dominacja Liverpoolu. Dziękuję Wam za dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!